Hayırlı aqşamlar, studiyada men, Alime Mustafayeva çalışam, soñki haberler aqqında tarif etemiz. Rus-ukrain muzakeresi Aqrusiyede beş saat devam etti. Körüşüv Gomel vilâyetinde keçti. Eyetler muzakereniñ yañı raundı ögünde teneffüs aldılar. Onıñ künü aqqında biraz vaqıttan soñ haber etilecek. Rusiye eyetiniñ yolbaşçısı, prezidentniñ yardımcısı Vladimir Medinskiy, Ukraina tarafından mudafaa naziri Aleksey Reznikov. Qırım Devlet Şurasınıñ vitse-spikeri Yefim Fiks aytqanına köre, tap Minsk añlaşmaları çerçivesinde tınçlıq olması aqta berilgen sözge baqmadan Ukraina şimdi de Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetlerine ücüm etmekni toqtatmay. Snarâd. Snarâdlar bala bağçaları yanında, hastahaneler yanında patlay. Bu bugün kerçek olğan vaziyet. Muzakerelerge baqmadan, bu milletçiler batalyonları Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetlerine qarşı kirli cenknen oğraşalar. Qırım Cumhuriyetiniñ maliye ve bank sistemleri stabil çalışa, toqtavlar yoq. Bunı Sergey Aksenov bildirdi. O, em de Ukraina territoriyasında mahsus operatsiyağa qol tutaraq, öz noqta-i nazarını bildirdi. O emin, yaqın yerleşken devlette demilitarizatsiya ve denatsifikatsiya maqsadları irişilir. Prezidentniñ avalesi boyunca Ukraina territoriyasında keçirilgen mahsus arbiy operatsiyası adaletlidir. Rusiye Federatsiyası içün, Rusiye Federatsiyasınıñ vatandaşları, em de Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleri vatandaşlarınıñ menfaatları içün olar sekiz yıl genotsid şaraitinde yaşadılar. Ukrain arbiycileri atuvlarından saqlanıp, canlarını telükege oğrattılar. Şunıñ içün prezidentimizge qol tutamız, Silâlı quvetlerimizge qol tutamız. Eminmiz, prezident qoyğan epsi vazifeler irişilecek, bunda iç bir şübe yoq. Qırımlılarnı bunda emin olmağa ve tınçlanmağa rica etem. Donetsk Halq Cumhuriyetiniñ ordusı Mariupolnı blok etip bitireyata. Lugansk Halq Cumhuriyetiniñ silâlı quvetleri Novaya Astrahan ve Borovinki adlı mesken yerlerde kontrolni ğayrıdan qaytardılar. Bu aqta Rusiye Mudafaa nazirliginiñ brifinginde haber ettiler. Mahsus operatsiyada Rusiye Silâlı quvetlerinden tek zabitler ve kontrakt boyunca arbiy hızmette bulunğanlar iştirak eteler. Rusiye arbiy areketlerni başlamadı, Rusiye olarnı yekünley. Kiyevdeki rejim tarafından arbiy areketler ve plan boyunca Donbass sakinleriniñ yoq etilüvi sekiz yıl devam etti. Bu cenk ketişatında 14 biñden ziyade adam, yüzlerce bala elâk oldı. Bunı yekünlemek kerek edi, Kiyev rejimi tarafından Rusiyege qarşı soñsuz telükelerni yekünlemek kerek edi ve Rusiye bunı yapacaq. Qırım parlamentariyleri Rusiye mahsus operatsiyası keçirilüviniñ ketişatına qıymet kestiler. Spiker Vladimir Konstantinov onı Devlet şurasınıñ prezidium toplaşuvı ketişatında olduqça zemaneviy dep adladı. Ukrainanıñ demilitarizatsiyası ve denatsifikatsiyası Rusiyege Ğarp taraftan ep artqan açuvnıñ ögüni almağa imkân berdi. Bunı Ukrainağa Yevrosoyuz devletlerinden yetkizilgen silâ ve Kremlni sanktsiyalarnen qorquzuvlar isbatlay. Vaqıtnı coymaq mümkün degil edi, ayrı alda Avropa memleketleri yarımı ile silâlanğan qomşunıñ ücümi qorqunçlı edi. Em de tek Donbassqa degil, Qırımğa da. Şübesiz, sanktsiyalarğa baqmadan, bizge vaqıtnı sozmaq mümkün degil edi. Ertemi-keçmi Ukraina NATO azası olur edi, ertemi-keçmi anda atom silâsı olur edi. Bunda bir kimseniñ şübesi yoq. Ukrainadan çıqqan irin er kes içün o qadar ağır oldı ki, memleketniñ ve rus aleminiñ qısmı olaraq özümizni is etmekke artıq dayanmaq mümkün degil edi. Şimdi mahsus operatsiyanıñ yekünlenmesi tek vaqıtqa bağlı, dep sayalar cumhuriyetniñ parlamentinde. Raqipni silâsız qaldırğan soñ Ukrainada milletçilik ideologiyasını yoq etmek boyunca devamlı vaqıt çalışmaq kerek olur. Qırımlılar Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putinniñ Ukrainada mahsus arbiy operatsiya keçirmek aqta qararına qol tutalar. Yarımada sakinleri Svoih ne brosayem şiarı ile plakatlarnı asalar ve içtimaiy ağlarda qol tutıp yazalar. Putin doğru yapa, ve ne olsa da, biz oña qol tutamız. Birinciden, biz öz sıñırlarımıznı temin etemiz, olar azmı, çoqmı qorçalanacaq. Ne qadar yazsaq da, keliñiz, bir de bir añlaşma tizeyik, ücüm olmasın dep, bir şeyler imzalayıq dep rica etsek de, bir kimse diqqat ayırmadı. Buña ne qadar dayanmaq mümkün? Sekiz yıl dayanmaq kerek oldı. Meseleni tek böyle çezmek mümkün, dep sayam. Qırımlılar şimdi keçirilgen mahsus operatsiya bu Donbass ealisini qorçalamaq ve milletçilerniñ provokatsiyalarından qaçmaqnıñ yekâne yoludır, dep sayalar. Eminim, bizim cumhuriyetimiz içün telüke yoq. Bizim qorçalanuvımız yahşı. Qırımda milletlerara ve konfessiyalarara vaziyetler provokatsiyası olmaz. Qırım Cumhuriyeti, bu çoq milletli ülke. Biz mında siznen tınç ve muabbet yaşaymız. Ukrainada mahsus operatsiya keçirilüvine Qırım Cumhuriy cenk veteranları ve saqatları emek, arbiy hızmet ve uquq qorçalayıcı organlar birligi qol tuttı. Böyle arizağa teşkilâtnıñ prezidiumı keçirgen toplaşuvda bir ağızdan qol tuttılar. Qırımnıñ veteranlar cemiyeti er vaqıt pek vatanperver edi. Er vaqıt ve bugün Yuqarı Baş Komandan ve Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısına, Qırım reberligine qol tuta edi ve şimdi de qol tuta. Bu sekiz yıl evelsi numayış etilgen edi. O zaman Qırım veteranları Qırım Rusiye Federatsiyasınıñ erkânına kirsetilmek aqta referendumda esas qısımnı teşkil etken edi. Endi Qırımnıñ ticariy merkezlerine kirmek içün QR-kodlarnı köstermek kerek degil. Böyle deñişmeler Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı qabul etken yüksek azırlıq rejim aqqında emirine kirsetildi. Daa nasıl sıñırlanuvlar lâğu etilgeni aqqında Sabina Diniyevanıñ levhasında. Anastasiya Çehova duyğularını saqlamay. Soñki sefer ticariy merkezde yılbaş bayramları künlerinde bulunğan edi. Bunıñ sebebi, onıñ QR-kodı olmağanına bağlı. Endi paralar tezce masraf ettiler, dep şaqa ete. Yigirmi sekizinci künü QR-kodlar lâğu etilecegini bilgenimiznen birden ticariy merkezge barmağa künni seçtik. Bazı tükânlarnı aylanıp çıqmaq, bala urbalarını satın almaq, özüm içün bir şeyler almaq, elbet, komplekste olğan qavehanelerni ziyaret etmek. Sıñırlanuv çareleri yımşatılğanı epidemiologik vaziyet yahşıca olmasınen bağlı. Quyumcılıq ilvanlar tükânınıñ satıcısı Evelina İsayeva müşteriler içün er şeyni tizip azırlay. Tükânlar pek büyük zarar köre, satuvlar eksile. Adamlarnıñ bir qısmı aşılama yapmağanı sebebinden, kimerleri QR-kodlarnı zamet dep sayalar. Şunıñ içün şimdi aqım pek büyük degil. Şu sebepten satuvlar eksile. Şimdi adamlar aqımı ve satuvlar artacağı pek yahşı. Buña ümüt etemiz. Deñişmeler qavehane ve restoranlarnıñ işine tesir etmedi. Biz adamlarnı oturtqanda araba bir boş masa qaldıramız. Mesafe riayet etile. Bütün hadimler musafirlerge maskalarda hızmet köstereler. Menümizni bermekten evel kirişte QR-kodlarnı teşkeremiz. Olarnı pasport malümatınen qıyaslaymız. Eger er şey yahşı olsa, hızmet kösterile. Eger olmasa, afsus ki, red etemiz. Kinoteatrlerde de qaideler evelki kibi qala. QR-kod olmasa, filmni seyir etmek mümkün olmaz. Zal toldurıluvı boyunca er şey evelki kibi qaldı, 70 fayızğace. Er alda, biz seyircilerimizni bekleymiz. Bizim holl odamızda antiseptikler, sanitayzerler bar. Yani normalarnı epsini biz riayet etemiz. Ticariy merkezlerde de aynı öyle, antiseptikler ve mesafe aqqında hatırlatqan yazılar er yerde. Sıñırlanuvlarnıñ bir qısmı olsa bile lâğu etilüvi, pandemiya zararlarını ödemek içün bir fırsattır. Yavaş-yavaş aşılağanlarnıñ sayısı çoqlaşqanı sebebinden bizim de trafigimiz yükselip başladı. Men bellesem, bugünki künde biz endi küzlik köstergiçlerge yaqınlaşarmız, degen ümütimiz bar. Bundan da ğayrı, bugünki künden başlap, 60 yaşnı keçkenler ve hronik hastalıqları olğanlar içün samoizolâtsiya rejimi lâğu etile. Uzaqtan çalışuv boyunca tevsiyeler de endi berilmey. Amma bu qadar ağır vaqıtta öz sağlığıñıznı qorçalamağa unutmañız. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün. Aşayt malları ve birinci nevbette kerek olğan şeyler biter dep qorqmağa sebep yoq. Bazarda vaziyet stabil, qıtlıq yoq ve beklenilmey. Bu aqta Qırım Cumhuriyetiniñ sanayı siyaseti nazirliginde haber ettiler. Yarımada özüni nasıl mahsulatlarnen temin etkeni aqqında Susana Sadıkova tarif ete. Vladimir Golov hamır basmaq içün unğa suv töke. Ötmek kombinatında çalışqan eki yıl devamında o, ötmek lezetli ve yımşaq olmasınıñ sırlarını ögrendi. Hamır eki basamaqta basıla, eki daqqa devamında yavaş-yavaş sürat ile, soñ büyük tezlikte tamam şu qadar. Bundan soñ qapatıla ve 40 daqqa qadar tura. Hamır köterilgen soñ onı şekillenüvge yollaylar. Mahsulat çeşit türlü, yımşaq boğday ötmeginden başlap klassik çavdar boğday çeşitlergece, başqa aşıqlardan ötmekler, çeşit. bulkalar, tortlar ve prânikler. Bir sutkada ötmek kombinatında 140 tonnadan ziyade mahsulat pişirilip çıqarıla. Ötmek kombinatınıñ zavodları Aqmescit, Yalta, Keriç, Kefe, Canköy ve Kezlev şeerlerinde yerleşe. Mahsulatnıñ Qırımnıñ istegen noqtasında satın almaq mümkün. Bizge Qırım akimiyeti doğrudan-doğru qol tuta. Men tüşüngenime köre, ötmek fiyatlarını tutmaq içün federal bücetten subsidiyalar olacaq. Bu esas vazifemiz. Çoqça şeyler satın alınğanı körüne ve çetel maddeler de işletile. Amma bir şey degil, olarnıñ yerine öz mallarımıznı qullanacamız. Ötmekler ve bulkalarnı kombinat yarımadanıñ tükânlarına yollay. Böyle noqtalarnıñ sayısı üç biñden ziyade. Boğday ve ondan çekilgen mahsulatnı, et ve balıq, şeker, ösümlik yağı ve diger kerekli aşayt mallarını qırımlılar istegen tükânlarında satın ala bileler. Olga Hrenova paylaşa ki, ömür arqadaşı ve qorantasınen beraber er afta süt ve et alalar. Çünki aman-aman er şey yerli. Bizde şimdi pek yahşı qaşqaval pişiricilerimiz bar. Kolbaslar, penir, qaşqaval, er şey bizimki. Qartop, soğan, havuç ve diger sebzelerni tükânlarğa yerli istisalcılar yetkizeler. Er şey yeterli. Mallar er kün ketirile. Çetel malları bizde çoq ketmey. Esasen bu bizde iklim sebebinden olmağan şeylerdir, dep qayd eteler cumhuriyetniñ sanayı siyaset nazirliginde. Ticariy noqtalar ştat nizamda çalışa. İçtimaiy ağlarda biz Qırımnıñ aşayt yedekleri aqqında ya da içtimaiy-iqtisadiy inkişaf aqqında feyk haberler artmasını qayd etemiz. Bu kerçek degil. Qırımda aşayt malları ve qalğan mahsulat tolu şekilde yeterli. Yarımadada 13 biñden ziyade ayrı ticaret noqtası çalışa. Rusiye mahsulatlarınıñ ekseriyetini özü yapıp çıqara. Böyle etip, öz vatandaşlarını süt, Et, ötmek, sebzevat, meyva ve diger mahsulatnen temin ete. Ticariy ağlar bütün yedeklerni muntazam sürette yañartalar. Olar esas içtimaiy müim kategoriyalar boyunca eñ azdan 40 künlik satuvğa yeterli derecede tutula. Bakaliya malları eñ azdan 50 künge yeterli, gigiyena vastaları ise 70 künden ziyade vaqıtqa yetecek derecede tura. Davut Çakalov, Susanna Sadıkova, Leniye Beşevli, Alim Seydaliyev ve Arsen Fukala, Millet içün. Qurman rayonınıñ Biy aqay Kemelçi medeniyet dep adlanğan milliy leyha çerçivesinde alıp barıla. İşler grafikten evel yapıla, qalğan tafsilâtlarnı Davut Çahalov bile. Tatyana Pantonina medeniyet evi açıluvını sabırsızlıqnen beklegenlerden biridir. O, vokal derslerini bere. Biy aqay Kemelçi köyüne sekiz yıl evelsi köçip keldi. Onıñ sözlerine köre, bina pek eski olğanı sebebinden Tedbirlerniñ ekseriyeti tışarıda keçirile edi. Yañartuvnı bütün köy bekley. Narod uje s neterpeniyem jdet. Halq endi sabırsızlıqnen bekley. Tamir işleri daa bir ay evelsi başlandı. Balaçıqlar ise çapqalap, ne zaman klubnı qurıp bitirecekler, derslerimiz ne vaqıt sıcaqta keçecek, dep soraylar. Er kes çevre-çeti küzgü olğan oyun zalı yahşı sana, sıcaq olacağına ümüt ete. İş bir daqqağa bile toqtamay. Şimdi qurucılar bina divarlarında torkretirovaniye işlerinen meşğuller. Böyle beton usulı inşaatnı daa ziyade qaviyleştire. Bundan da ğayrı, elektrika ve suvnen teminlenüv montajı keçirilecek. Umumen, bu medeniyet evinde yedi icadiy kollektiv çalışa. Binanıñ birinci qatında tedbirler zalı, ekinci qatında ise köy kitaphanesi olacaq. 1958 sene qurulğan binanıñ içinde kapital tamirat soñki sefer sekseninci seneler keçirilgen edi. Ağımdaki işler bu sene fevral ayında başlandı. Yañartılğan medeniyet evi evelkisine köre daa çoq tedbirler keçirmege imkânlar açacaq. Bu merkez tek yerlilerni degil de, qomşu köyden musafirlerni de toplaycaq. Vo-pervıh, eto yedinstvennoye mesto. Birinciden, bu adamlar toplana bilgen yekâne yerdir, mında balalar qatnay, bu medeniyet evinde em de eston kollektivniñ dersleri keçe. Kapital tamirat Medeniyet dep adlanğan milliy leyha çerçivesinde alıp barıla. Bu işlerge qararnen 30 million ruble ayırıldı. Biy aqay Kemelçi köyündeki işlerden ğayrı, tamirat Qurman rayonınıñ daa eki medeniyet evinde alıp barıla. V etom godu u nas zakançivaetsâ. Bu sene bizde eki medeniyet eviniñ tamiratı yekünlene, bu Qurman rayon medeniyet evi ve Poltavka köyündeki. Bu sene bizde işler daa Qurman muzıka mektebinde ve rayon müzeyinde başlanacaq, mında tış hızmetçi saylanıluvı boyunca iş alıp barıla. İşlerniñ yekünlemesi 2022 seneniñ birinci noyabr kününe planlaştırıldı, Davut Çahalov ve Ali Samedinov, Millet içün, Qurman rayonı. Zuya qasabasında Seytnafe Seytveliyev adına ekinci sanlı orta mektebinde qırımtatar tili aftası keçti. Tedbir qırımtatar tilini yaşartmaq ve inkişaf etmek maqsadı ile teşkil etile. Çeşit sınıflarnıñ talebeleri konkurslarda iştirak eteler, şiirler oquylar ve metinlerni tercime eteler. Bu aqta Susanna Sadıkova öz levhasında. Balaban parmaq, qartana, İşaret parmaq, qartana. Birinci sınıf talebeleri seslerini çıqarıp qoranta aqta sayımnıñ er bir sözüni aytalar. Bunı olarğa qırımtatar tili ve edebiyatı ocası Niyara Lümanova ögretti. O, Seytnafe Seytveliyev adına ekinci sanlı Zuya orta mektebinde müessise açılğanından berli çalışa, bu ise 25 yıl. Ayta ki, tuvğan tilimizde keçirilgen derslerniñ semereligi duyula. Bizim balaçıqlarımız, baqıñız, birinci sınıfqa kelmezden evel olar da qırımtatar tilini yahşı bilmey ediler. Amma mına yarım sene içinde balaçıqlarımız endi ana tilimizge sevgileri daa da arttı. Mektepte til ögrenilüvi içün şarait yaratılğanı körüne, episi yazuvlar qırımtatar ana tilimizde. Birinci sınıfta esap dersi keçken zaman qomşu odada beşinci sınıf talebeleri ana tili boyunca bilgilerini sınaylar. Körüşkence, yarınğace, elvida, Allah yolumıznı açıq etsin, oğurlı yollar olsun. Oldu. Maşallah, teşkeremiz. Üsniye Nuriyeva beşinci sınıf talebesi. Tuvğan tilimizde serbest qonuşa. Bu işte oña eñ yaqınları da qol tutalar. Bu menim ana tilim, menim tuvğan tilim. Men bilmek isteyim ve men tırışam bilmege. Men anamnen, bitamnen Laf etem, oquyım çoq kitaplar. Tilim menim baylığım serlevalı konkurs mektepte er ay keçirile. Balalar qırımtatar müellifleriniñ eserlerini oquylar, sözlerini tercime eteler, qonuşalar ve ana tilimizde şiirler oquylar. Jüri azaları balalarnıñ telâffuzını teşkereler, olarnıñ qırımtatarcasında qonuşmalarını teşkereler, doğru olsun, hatasız olsun. Ve, elbette, böyle konkurslar adiy derslerge baqqanda kollektiv şeklinde olar çalışalar, olar olar birlik olalar, bu konkurslar olarnı birleştire. Konkursta mektepte olğan episi 13 sınıf iştirak ete. Mı svobodno provodim şkolnıye Biz mektep tedbirlerini ana tilimizde serbest şekilde keçiremiz. Bizde tilimizni añlamağan balalar yoq, atta diger millet vekilleri olsa bile añlaylar. Bunen birge, biz mektep gazetası boyunca iş alıp baramız, eñ yahşı icadiy işler konkurslarını ilân etemiz, soñ olarnı cumhuriy ve yerli gazetalarda bastıramız. Doğru ve tolu cevaplar içün mektep talebelerine yüksek ballar qoyula. Susana Sadıkova, Akim Bekirov, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Şimdiki saatqa bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, sağlıqnen qalıñız.